Isuot mo ken isen kasla amok kaya't naasawen umay ka kumaay-aywen ay-aywen kat kunak kasla nalat tanuasit gan kadaywanak nakurang met ngarut to'y pasensya ta mga ludakes maaramidak keme bago hele agmamayat sa agmamali narigat tay kasta babae mangisukat kada ka malalaki. Saan nabali ang napubre? Saan nabali ang nalaat? Nung isut paguyusan to'y ignat Jaktun isuksukat ay-aywen kat kunak kasla nalaan tanuasit kan kadaywanak nakurang met ngarut to'y pasensya ta mga nudakes maaramidak keme bago hele agmamayat sa agmamadi narigat tay kasta babae mangisukat kada ka malalaki. Saan nabali ang napubre? Saan nabali ang